The time has come. We are about to land in Normandy. The first objective is to break through the initial line of defense and shatter all enemy forces along this stretch of the coast. Then march into the hinterland and free the village in the north. Should the bridges be intact again, your task will be to reach the southern beach via the hinterland and clear it of all German troops. In short, occupy the western beach, gain control of the hinterland, clear the southern beach. Etwas säubern, dit drifft di gut. Ready to attack. Yes, sir. Oh Gott. Hurry up! Jetzt is mit Beton. We are ready, sir. Was hast denn du? En Stuart. Moving on. Transport ready. Da bringt er noch mehr daher. Unit ready. Artillery ready. Let's go. Colonel. Quick. Transport ready. Einen Jeep. Colonel, let's go. Meistens total sinnlos. Ready to attack. Go, go, go! Artillery ready. Oha. Da hat er, wart einmal. Any orders? Meine Reparatur. Mein Heiligtum. Hurry up. So, der Sniper. Unit ready. Moving on. Da bringt er was daher. Oh Gott. So, wie schlag ich jetzt? Wo schlag ich dazu? Schwer zum sagen, oder? Weil wenn die mal auf den Kicker haben, mit der Artillerie, dann wird kreidig. Was sagt er dann? Man ballert hier noch nicht, oder? We are ready, sir. Moving on. Hurry up! Ready to attack. Quick! Ready to attack! Hurry up! Transport ready. Meine Reservetruppen. Yes, sir. Come on, come on. Du schleichst her da um. Transport ready. Come on. Jetzt direkt in meinen Kopf rein. Es wird doch gleich kreislig, wenn die loslegen. Ja, ich sag mal, von vorne hat. Bescheuert, oder? Wie schaut denn da vorne aus? Am liebsten da durchmarschieren. Unit ready. Go, go, go! Da kriegt die gleiche Menge. Transport ready. Moving. Transport ready. At your command. Hurry up. Ein Stuart. Gibt der keine Sherman? Ready to attack. Quick! Hurry up! Commander? Quick! Pass auf, jetzt bedient Nummer. Quick! Und ihr schaut einmal noch. Quick! Quick! Come on, come on! Quick! Du, so, wie schaut denn aus mit Minen? Kann da welche liegen? Quick! Quick! Also, Kumpel, ich sog da, da is gut. Da schleich ich duri. Ready to attack! Hurry up! Pass auf. Quick! Yes, Kumpel, bleib da. Stellung halten. We are ready, sir. Meine Stuarts. Moving on. In Lauerstellung. Mein Sniper da her. Un Speer hab ich. Grad oan, schee. Oaner ready. Behalt deinen Bomber, gell? Hab ich da drüber halten. Dann is die Schlimmste fort. Yes, sir. Quick! Grad die Frage. Kumm bitte her. Quick! Come on, come on! Gut überzeugt. So weit kummt er net. We are ready, sir. Scheiße, frontal, ha? Glaub, ein schlechter Plan. Aber gespeichert hab ich. Probier's einmal. Go, go, go! Wenn ich da viere fahr, triff ich aber net auf, oder? Moving on. Oh, die ballert munter. Ja gut, wenn er zufahrt, dann trifft er net. Den überrollt. Der is fort. Eliminate them. Moving on. Also, Bomben, das war die bessere Taktik. Den Kopf vorausgehe. Attack 'em. Start engine. Alter. Den Vorposten hab ich. Enemy in sight. Und Sniper, wie schaut's denn aus? Hat das gefunne schon. Geht gleich weiter. So, den pflanz ich jetzt in den Turm, oder? Da hat er die besten Aussichten. We are ready, sir. Start engine. Alter, die Herrschaften. Any orders? Einfach da. Go, go, go. Bleib mal ein bissel zusammenflicken. Aber das, mein ich, verbraucht Ressourcen, oder? Kann das sein? Ja, bei Gelegenheit muss ich den nachladen. Was war das? Eine Verpuffung? Ja, toll, schee. Der Turm. Der Meistersniper is gleich tot. Ja, wenn das rot is, dann verblirrt er. Dieser Depp. At your command. Repairing. Commander? Artillery ready. Transport ready. Bei der, die Pak. Transport ready. Breit Omat. Come on. Come on. Transport ready. An die Front. Un die Buam. Quick. Da zwischenparken. Any orders? Unit ready. Any orders? Aber wir haben ihn noch. We are ready, sir. Go, go, go! Yes, sir. Come on, come on. Go, go, go! Ready to attack! Go, go, go! Das gibt's doch überhaupt nicht. So, wie schaut's aus, der Sniper? Kommt der Nummer? Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Artillery ready. Bei der Field Gun. Du schaust mir durch. Artillery ready. At your command. Bei der Krempel do. Moving. Park den Dummi. Artillery ready. Der schleppt das Klumpen mit durch. Aha. Commander? Hurry up! Da hab ich noch mehr. Und da hinten. Eine kleine Spende. Also. Hätt ich voll eine reingedrückt, meine aber. Die war ich nicht von davor. Und der wollte, wo wollte der hin? Da oben wieder. In den Süden. Der Hinterland. Southern Beach. Bedeutet, er möchte oben, oder? Yes. Let's go. Wo ist ein Auto? Sind die wieder daheim? Colonel. Quick! Ready to attack. Let's go. Und Rifleman, der da hinten hängt ja fest im Zaun, die dumme Sau. Colonel. Let's go. Und das Grüppchen, Ready to attack. die pflanzen wir auf die 8. Aber jetzt muss ich, oh Gott, ich muss mich durchraufen. Durch die Verteidigungsstellung. Oder wir kommen von hinten mit der Gruppen. Immer geschickt, oder? Yes, sir. Yes, sir. Come on, come on. Führer da. Wenn er schon voller Elan ist. Oh, God damn, I should have slept better last night. Let's go. Oder wir sollten vielleicht im Wald bleiben, gell? Let's go. Dann finden sie nicht gleich. Artillery ready. Er schleppt immer noch. Da mol mi den da. Un der schaut mi noch. Awwer seht der da uff. Ich mein, do sitzen bestimmt drin, oder? Dät mi wunnern, wenn nix so weit. Transport ready. Transport ready. Moving. Transport ready. Do sin die Jeeps do. Where to, sir? Dann is los. Come on. Schick mi durch, du. Mol schauen, was er sieht. Wenn er raufkummt. Ich mein, die kann ich verschwinden, gell? Die brauchst du nicht. Aha. In den vier Stellungen. Unit ready. Ihr Panzerlein, so kommet. Got it. Unit ready. Awwer wart emol. Got it. Mit 12 Panzern kriegst klar, oder? Wobei, wart emol. Moving on. In der Hinterhand. Do gespeichert. Un dann greifen mer an. Unit ready. Start engine. Unit ready. Hey, wart emol. Moving on. Geht do dazu, gell? Hol mich doch. Unit ready. We are ready, sir. Und ready. Attack 'em. Dann haben wir ihn doch. Mol schauen, was er sagt. Und brennt die Bude. Got it. Mein Panzerabwehrkanone. Moving on. Attack 'em. We are ready, sir. Sappers ready, sir. Repairing. Brennt die Kiste. Scheiße. Die Detonat. Unit ready. Moving on. Wo is dann do noch einer drin? We are ready, sir. Eliminate them. Aha, alles doch drin. Sappers ready, sir. Repairing. Ja, Freunde, was ist los? Ganz ich meine. Meine Schirme. Wer schickt die da rein? Come on. Alter, wer da dort schickt uns der nicht? Ready. Come on, come on. Da musst du mit Geduld spielen. War der Plan. Ready. We are ready, sir. Enemy in sight. Let's do it. We are ready, sir. Let's do it. Ready to attack. Moving on. Unit ready. Pass auf, Sherman. Gibt genau richtig. Ready to attack. Pass auf, Rifleman. Quick. Wir brauchen Sturmtrupp. Go, go. Der Maschinengunner geht aa mit. Go, go, go! Transport ready. Wie schaut's aus? Mehr Riflemen? Die haben die bissene Reichweiten. Where to, sir? Transport ready. Come on. Wir bleiben. Und der Bunker da? Hat der noch weggezaubert? We are ready, sir. Go, go, go! Ein Wolverine, wirklich, ja. We are ready, sir. Unit prepared. We are ready, sir. We are ready, sir. Any orders? Ja, pass auf, meine Heilung. Hurry up. Den Wupp auf Zeiten. We are ready, sir. Go, go, go! Der Sniper steht da. Wie schaut's aus mit dem Sturmtrupp? Ready to attack. Rifleman, um mich da. Ready to attack. Wobei, schick die alle um mich. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Ja, pass auf, der is klar. Come on. Steht auf Zeiten. Artillery ready. Ja, Mann, der muss die gut sortieren, gell? Weil einfach drauf los is, nicht drin hat. Weiten geht nach hinten los. We are ready, sir. Ja, Kruzifix, der hat nicht geworden. Here we go again. Sappers ready, sir. Got it. Der schickt da jede Menge Verstärkung. Unit ready. Ready to attack! Sappers ready, sir. Ready to attack. Yes. Yes, sir. Auf der 4 waren sie, warte mal. Yes. Da is noch mehr Schü. Go, go, go! Okay, Sturmtrupp. Quick. Bereit. Go, go, go! So, wir müssen ja praktisch da außen rundum, oder? Transport ready. We are ready, sir. Eliminate them. Ready to attack. Die waren die droben, wobei die brauch ich nimmer. Die schicken wir mal, die schickt da vire. Let's go. Denn wir stürmen gleich die Brücke. Ready to attack. Commander? Unit ready. So, meine Sherman. Die beide da rum. Go, go, go! Der dort, Sherman, bitte anrücken. Go, go, go! Quick! Ready to attack! Let's go! Oh, Scheiße! Mitten reingelaufen. Let's go! Eliminate them! Haben wir Panzerabwehrgranaten? Let's go! Also, Mundenverlust wär groß. Ready to attack! Unit ready. Enemy in sight. Got it. Sappers ready, sir. Go, go, go. We are ready, sir. Pass uff, Stuart. Got it. Den schick ma do umme. Bissel absichern. Ready to attack. Die haben uns e bissel angebeutelt, die Buam. Aber geht noch. Any orders? Da jede Menge Reparatur. Repairing. Go, go, go. Ja, gut, die fix. Noch mehr Verstärkung. Go, go, go. We are ready, sir. Moving on. Ja, bitte, so tot, oder? Da drin sind sie irgendwo. Aber ich befürchte fast, wie der geschossen hat, hat er einen Nebelwerfer da mittendrin. Quick! Das ist immer ein Sanitäter. War da nicht einer? Hätt ich gemeint. We are ready, sir. Hurry up! Bei der hat einen riesen Klamotten, gell? Unit ready. Go, go, go! Commander, come on, come on. Offizier, mal hier rum. An die Front. Quick. Wahrscheinlich ist er gleich tot. Und wer schießt da? Hat man Damage geworden? Yes, sir. Scheiße, die Buam umme. Let's go. Was sagen denn die? Sind die Mörser wieder da? Yes, Commander. Warte mal, mein Jeep. Transport ready. Gib her da. Come on. So, aus Murphy da. Dann sehen wir gleich, wo sitzen. Commander? Go, go, go! We are ready, sir. Moving on. Ja, bitte, festhalten. Mal schauen, wo er sitzt. Aha. Yes. Das bedeutet, Unit ready. Got it. Meine Panzer ans Werk. We are ready, sir. We are ready, sir. Got it. We are ready, sir. Got it.